Nagkukumpisal ako sa Diyos na makakamhan, asin sa indo mga tugang, na nagkasala ako nin makuri, sa isip, sa tataramon, sa gibo, asin sa kapabayaan. Sala ko, makuring sala ko, kaya nangangadya ako kay Santa Maria, Danay na Birhen, sa gabos na Angeles, asin santos, asin sa indo mga tugang, na ako'y pamipi sa kagurang nantang Diyos. Mahirak man lugod sa to ang Diyos na makakamhan, pakapatawadaan sa itong mga kasalan, darahon kita sa buhay na daing kasagkoran. Amen. Kakurang nan maheraka, kakurang nan maheraka, Kristo maheraka, Kristo maheraka. Kagurangan maheraka, kagurangan maheraka. Kamurabayan sa Diyos sa kaitaasan. Kamurawayan sa Diyos sa kaitaasan, asin sa daga katoninongan, sa mga taong marahayan buot, inuumaw mi ka, rinurukyaw mi ka, sinasambam mi ka, pinapamuraway mi ka, pinapasalamatan mi ka, hulikan dakula mong kamurawayan, kagurang na Diyos hadeng langit nun. Diyos amang makakamhan, kagurang na aking bugtong Jesucristo, kagurang na Diyos, Kordero kan Diyos, aki ka nama, ika na nagpapara kan mga kasalan, kan kinapan kaheraki kami. Ika na nagpapara kan mga kasalan, kan kinapan, ako asa mong pakimaherak. Ika na nagtutukaw sa to kanama, kaheraki kami. Ta ikasanan banal, ikasanan kagurangan, ikasanan urog kahalangkaw. Jesucristo kaibakan, Espiritu Santo, sa kamurawayan kan Diyos Ama. Amen, amen. Mamibi kita, o Diyos na makakamhan, gibuha kaming sa mga banal na kaugmahan, magukyaw asin sa maludok na gawi, nin pagpasalamat magugma, taan pagsakat sa langit ni Kristo sa imong aki, iyoan sa mong pagtalubo, asin kun sa in nagduman an kamurawayan kan pamayo, duman man inaapod an paglaom kan hawak. Huli kay Jesucristong kagurang nanyamo sa imong aki, nakaimo mong nabubuhay asin nagahade kasaro kan Espiritu Santo, Diyos sa gabos nakapanahonan kan mga panahon. Amen. Matukaw po. Sa enot na babasahon, madadangog niya to ang pagsakat ni Kristo sa langit, pagkatapos na siya magpailing sa iya mga disipulo. Nagwalat ni mga panuguntugon na halaton ang pagdatong kan banal na Espiritu, na iyo ang magiging saksi kan sa iyang dayaday na pagkamuot, sagkod paman.
Ipinapagirumduman sa satuya na minsan si Kristo nagsakat na sa langit, padagos siyang naghihiro sa paagi kan sa iyang simbahan. Mga tugang ang enot na pagbasa. Pagbasa sa mga gibo kan mga apostoles. Namumutan na Teofilo, isinaysay ko sa inut kong libro ang gabos na ginibo asin itinuklo ni Jesus, puon sa kapinunan sagkod na isinakat siya sa langit. Bago siya isinakat sa langit, ang mga apostol na sa iyang pinili, hinulitan niya sa paagi kan Espiritu Santo. Nagpahiling siya sa inda nin dakol na beses sa laog nin 40 aldaw, pakatapos na siya magadan sa mga paagi na nagpapatoo na siya buhay. Sinabihan niya sinda dapit sa kahadean nin Diyos. Kan kaiba pa siya ninda, tinugon niya sinda, "Day kamo maghali sa Jerusalem, halato nindo an ipinanuga kan sa kong ama na sinabi ko sa indo. Si Juan nagbunyag sa tubig, alagad dai na mahahaloy, bubunyagan kamo sa Espiritu Santo." Kan magkatiripon si Jesus asin ang mga apostol, hinapot ninda siya, "Kagurangnan, ibabalik mo na ngunyan sa Israel ang kahadean?" Nagsimbag si Jesus, "An mga aldaw asin ang mga panahon itinalaan kan sa kong ama, huli kan sa iyang kapangyarihan, dai nasa sa indo ang pakaisi kaiyan. Alagad maako kamo nin kapangyarihan, pag-abot sa indo kan Espiritu Santo, asin kamo magiging mga saksi ko sa Jerusalem, sa bilog na Judea saka sa Samaria, sagkod sa mga purokang kinakban." Pakataram niya kaini, isinakat siya sa langit, mantang naghihiling sinda sa iya. Dangan nalipudan siya nin panganoron. Nagtitingkalag pa sinda sa langit, mantang nagiitaas siya, kan may magtindog sa kataid ninda na duwang lalaking nakagubing puti, na nagsabi, "Mga taga Galilea, ano ta nagtitindog kamo digdi na nagkatingkalag sa langit? An Jesus na ini, na kinuha sa indo asin isinakat sa langit, mabalik arog ka nahiling nindong pag-itaas niya." Tataramon kan kagurangnan. Salamat sa Diyos. Nagtuko ang Diyos sa iyang trono sa tahaw nin mga kurahaw nin kagayagayahan, tanog nin hamudyong sa kagurangnan. Nagtukaw ang Diyos sa iyang trono sa tahaw nin mga kurahaw nin kagayagayahan, tanog nin hamudyong sa kagurangnan. Gabos na banwaan, magparakpak kamo sa kaugmahan. Ikurahaw nindo sa Diyos mga awit nin kaugmahan. Hulitan kagurangnan, an kahuruhalang kawi, kinatatakutan, dakulang hade sa bilog na kinaban. Nagtukaw ang Diyos sa iyang trono, sa tahaw nin mga kurahaw nin kagayagayahan, tanog ning hamudyong sa kagurangnan. Ang Diyos suminakat kaiba ang kinurahaw, ang kagurangnan kaiba ang tanog nin trumpeta. Mag-awit kamo nin mga pag-omaw sa Diyos, mag-awit kamo nin mga pag-omaw sa satong hade. Nagtukaw ang Diyos sa iyang trono, sa tahaw nin mga kurahaw nin kagayagayahan, tanog nin hamudyong sa kagurangnan. Ang Diyos hade kan bilog na kinaban, umawon siya sa paagi nin mga salmo. Ang Diyos nagtutukaw sa iyang banal na trono, siya nagahade sa mga nasyon. Nagtukaw ang Diyos sa iyang trono, sa tahaw nin mga kurahaw nin kagayagayahan, tanog nin hamudyong sa kagurangnan. Sa ikaduwang babasahon, pinagtatawan kita kan rason kan sa tuyang paglaom. Si Kristo na nag-eerok sa langit, siya ang nagpara kan makasalan, na nagpapagabat sa satuya, sa paagi kan pag-atang kan sa diri niya. An panuga kan sa tuyang kagurangnan sa pagligtas sa tuya, iyo ang dapat niyatong danay nagirumdumon. Mga tugang ang ikaduwang pagbasa. Pagbasa sa mga surat sa mga Hebreo. Dai naglaog si Kristo sa santuaryo, nagibok sana kan mga tawo, asin kaagid sana kan tunay na santuaryo. Naglaog siya sa langit mismo, sain nakaatubang siya sa Diyos para sa to.
An alangkaw na padi minalaog sa kabanal-banalang lugar taon-taon na may darang dugo nin hayop. Alagad dai naglaog si Kristo tanganing iatang ang sadiri niya nin dakol na beses. Takun arog ka iyan, dakol na beses man kunta siyang nagtios puon sa nalalangaw ang kinaban. Alagad sarong beses na nanggad siyang nagpahilingon yan na madali nang umabot ang katapusan nin kan panahon. Tanganing paraon ang mga kasalan sa paagi kan pag-atang kan sa diri niya. Itinalaan na sarong besa na magagadaan ang lambang tawo, dangan paghukom. Siring man si Kristo, inatang saro sa ng bes para sa paghali kan mga kasalan kan dakol na tawo. Maabot siya giraray bako sa paghali kan kasalan, kundi sa pagligtas kan mga naghalat sa iya. Kunsiring, mga tugang, may pagsarig kitang maglaog sa kabanal-banalang lugar huli sa dago ni Jesus. Binuksan niya para sa to ang sarong bago sa kabuhay na dalan na naglalagbas sa kortina, buot sa bihon. Naglagpas siya sa hawak. Igwa kita nin dakulang padi na namamahala kan harong nin Diyos. Kaya magdulok kita sa Diyos nin tudok sa puso asin may pagsarig na pagtubod. Dumulok kita sa iya na may malinig na konsensya, hulita lininig na ansatong mga puso, saka maghugasan na nin malinig na tubig ansatong mga hawak. Magdanay kitang masarig sa paglaom na ipinahayag ta huli ta mapapaniwalaan niyato ang Dios na maotob kan sa iyang panuga. Tataramon kan kagurangnan. Salamat sa Diyos. Matindog po ang gabos sa pagrukyaw kang banal na ebanghelyo. Alleluia, alleluia, alleluia. Alleluia, alleluia. Alleluia, alleluia, alleluia. Alleluia. An kagurangnan mapasaindo, Asin sa imong espiritu. pagrukyaw kan banal na ebanghelyo, susog kisan Lucas. Kamurawayan sa imo, kagurangan. Si Jesus nagsabi sa iyang mga disipulos, iyo ini ana susurat, an Kristo kaipuhan na magtios dangan sa ikatulong aldaw, mabuhay liwat sa mga gadan. Sa ngaran niya ipaguhulit sa gabos na tawo poon sa Jerusalem, ang pagbakle asin ang kapatawadan nin mga kasalan. Mga saksi kamukan mga bagay na ini. Ako ang mapadara sa indo kan ipinanuga kan sa kong ama. Alagad maghalat kamo sa Jerusalem, sagkod na mag-abot sa indo ang kapangyarihan hali sa itaas. Nangan ipinag-ibasinda ni Jesus sa luwas kan syudad, sagkod sa Bitania. Pagabot ninda duman, initaas niya an sa iyang mga kamot sa kabinindisyonan sinda. Mantang binibindisyonan niya sinda, naghali siya asin tinara sa langit. Pakasamba sa iya kan mga disipulo, panunin kaugmahan na nagbalik ang mga ini sa Jerusalem. Danay sindang nasa templo, nag-oomaw sa Diyos. Marahay na bareta kan kagurangnan. Pag-umaw sa imo, Kristo.
Sa liwat mga tugang Diyos marhay na aga sa saindo gabos. Ngunyan na aldaw na ini, sa tuyang sineselebrar an solemnidad kan pagsakat kan sa tuyang kagurangnan sa langit. Or inaapon niya to ining Ascension Sunday. Siring man, isineselebrar man na niya to an ikak-59 taon kan World Communications Day. Mga tugang, kung nagbabasa kita kan banal na tataramon, partikular na an mga ibanghelyo kan sa tong kagurangnan, nagkapira sa mga parabola na sa iyang itinukdo, iyuan manunungod sa sarong kagurangnan o kagrugaring na mahali tamabiyahe harayo. Asin ipinapaapod an sa iyang mga sorgoon tanganing walatan ki mga tugon. Asin kung sa tuyang hihilingon, an pagsakat sa langit kan sa tuyang kagurangnan, nakakaagid sa parabolang ini. Si Jesus mahali, mabalik sa iyang ama. Alagad dai siya naghali, na basta na lang niya binayaan an sa iyang mga disipulos asin apostoles. Kundi, iwinalat niya sa kamot kan mga ini, an pinatugmad niyang kahadian digdi sa daga. Tanganing ini padagos nindang atamanon, patalubuon, pauswagon. Mantang nagahalat sinda sa pagbalik niya giraray, sa paagikan sa indang pagiging mga pusog na saksi kan marahay na bareta. Asininian ay nadangog niya to sa enot na pagbasa, siring man sa satuyang ibanghelyo ngunyan. An kagurangnan bago siya nagsakat sa kalangitan, nagtaonin instruksyon, asin pagirubdom sa iyang mga disipulos. Iwinalat niya sa sainda kung anoan sa indang gigibuhon. Ini mga tugang tunay man sa satuya gabos. Siring na sinabi duman sa enot na pagbasa, na sinabi ni Jesus na kamo maging sakong mga saksi sa Jerusalem, sa bilog na Judea, Samaria, asagkod sa poro kan kinaban. Bako sana ini mga tugang tugon na iwinalat sa mga enot na disipulos ka itong panahon. Kundi ini mga tugang iwinawalat man sa satuya. Kita an mga kasalihid kan mga disipulos. Asin sa bagsik kan bunyag na satuyang inako, kita nakikihiras sa kabtang ni Kristo, siring man sa iyang misyon bilang padi, hade asin urog sa gabos, mga propeta, mga nguso kan Diyos, tanganing an sa iyang tataramon, iyo an sa tuyang ikapahayag. Alagad mga tugang ang challenge sa satuya, na iyo bako sa nakita, nagpapahayag kan tataramon. Tamadali man sa nabagang magparataram. Madali man sa nang magbasa kan mga bersikulo asin kapitulo, asin kung may matuom ka dyan.
madali mo man sa nang ikataram. Pero ang dipisil ka iyan, iyo an pagsabuhay. Takadakol sa satuya ng mga Kristiyano Katoliko na hanggang sa taramsa na. Pero pag-abot sa mga gawi, dai manahihiling. Kaya digdi mga tugang man minalaog antabang kan Espiritu Santo. Sinabi kan kagurangnan sa Ebanghelyo ngunyan, maghalat kamo sa banwa sagkod na panoon kamo kan kapangyarihan, hali sa itaas. An Espiritu Santo mga tugang, dailang sa tuya, nagtataonin isog nin buot, nagpapalaad kan sa tuyang mga puso, kundi siringani sa sinabi kan kagurangnan, sa Ebanghelyo, o sa saro man na Ebanghelyo, na madatong an parasurog. Siya an matukdo asin mapagirumdom sa saindo kan gabos kong itinaram. An presensya kan Espiritu Santo tayo niya tunong kaipasipara. Tayo ni dakulang tabang sa sato sa padagos niya to na paglakaw digdi sa kinaaban, mantang nag-uutob kita kan misyon kan sa tuyang kagurangnan. Mga tugang, bilang mga disipulos ni Kristo, an sa iyang pagsakat sa langit magiging makahulugan sa satuya, kung padagos niya tong dadangugon an sa iyang katugunan. Dahilang dinadangog, dahilang ipinapahayag, kundi isinasabuhay. Ta sa pagsabuhay ka iyan, ang nakakahilingkan sa tuyang mga gawi, makakapagsabi na tunay mananggigat na kita mga disipulos ni Kristo. Dahil naman kaipuhan na magpasiring sa hararayong lugar, tanganing magmisyon, kundi digdi sa nasa satuyang palibot, pwede niya itong magibo iyan. Sa laog kan sa tuyang pamilya, sa kaibahan kan sa tuyang mga katuod, siring man sa satuyang komunidad na kinabibilangan. Pero an magayon na kahaputan mga tugang, nagigibuta daw ini. Honest observation, taiman. Nata, tayo niya ito ini nagigibo ni inulita kadakla na beses, mas nakasentro kita sa satuyang mga pansadiring kamautan, sa mga kinabanon na kasibutan. Kaya, dain man niya ito nagigibo na lumuwas, tanganing magduman sa satuyang mga tugang, hurog ng gayo itong mga naghahanap kan presensya kan Diyos. Dain niya ito na ipapahayag ang mensahe kan pagkamuot asin pagkahirakan mahal na Diyos na yaon sa Ebanghelyo. Tadaiman kita nakakanood na bayaan ang mga bagay na nag-uulang sa sato. Ipasiparaan sa diring kamautan,
tanganing an kamauotan asin kabutan kan Dios iyo an magdanay sa satuyang buhay. Iyo ini an dipisil sa satuya. Minsan nga ni an pagsimba pag Domingo garo dipisil para sa sato o sa iba niya tugang. Kaya man kita mga tugang napapano kan mga biyayang espiritual. Ta sa laog kan banal na Eucharistia, yaon yan ang paghurup-hurup kan tataramon, siring man ang pag-ako kan hawak ni Kristo. Asin, sa pagtapos kan banal na misa, yaon ang pagsubol, lakaw kamo. Lakaw bako tanganing mag-uli sa mga harong. Magbalik sa dating buhay. Sinasadul kita na maglakaw, tanganing darahon si Kristo sa kinaban. Maging mga marahay na mensahero kan sa iyang ebanghelyo. Ipinapahayag an sa iyang karahayang buot, pagkamuot, pagkaherak asin pagpapatawad. Digdi kita mga tugang nagkukulang. Pero dayman hurian gabos. Takun tatawan lang niyato nin maninigong atensyon kung nata kita yaon digdi sa kinaban. Gayod, mapapaghurup-hurupan ta na igwa kitang katuyuhan kung nata ta kita linalang kan Diyos. Kung nata kita tabinunyagan. Kung nata ta kita nag-ako kan mga sakramento kan kumpil. Tae kita mga tugang mga meron sana sa kinaban na ini. Kundi igwa kitang misyon. Ang misyon na kaipuhan na ipadagos niyato na iwinalat kan kagurangnan sa iyang mga disipulos. Ngunyan man mga tugang, sineselebrar niyato ang World Communication Sunday or World Day of Communication. Ini sa akong pagirumdom sa sato, na bilang mga miyembro kan Katolikong simbahan, maghinguwa kita na maging parte kan ebanghelisasyon sa paagi kan epektibo asin totoong pagkomunikar kan mensahe kan mahal na Diyos sa satong kinaban. An iba sa satuya, gayod bako man active sa social media. Alagad siring man girari ang pangapudan sa sato. Gibuhon an maninigo asin dapat tanganing maipahayag ang tataramon kan Diyos. Sa mga active sa social media, lugod kita man mga tugang maghiras sa paagikan sa tuyang mga social media applications. Kan tataramon kan Diyos. Bako sa napirming TikTok ang ipaghiras niya to. Bako sa na itong mga baretang sarala o fake news. Kundi, magayon man na sa tuyang social media, nagiging dalan tanganing ipahayag ang katotoohan kan ebanghelyo kan sa tuyang kagurangnan. Lalong-lalo na sa kinabanyato ngunyan na nagiging normal na sana ang paghiras nin kaputikan. Sa sobrang pagiging normal kan pag-share nin fake news,
kadaklan sa mga tao ngunyan, ang paghuna kan fake, iyo na ang totoo. Minsan dai na pati nag-i-receive. Pag may nabasa, iyo nga ya ini, iyo man ang ihiras. Dai na nagre-research kung inibaya totoo, inibaya sinabi kan sarong tao, o iniginigibo-gibo lang kan ibang mga puwersa na gustong rauton an sarong individual, an sarong institusyon, o siring man nadarahon ang tao na magrayo sa pagtubod sa mahal na Diyos. Sa pagsilibrar niya to kan World Communication Day, inaapudan kitang maging mga tagapagpahayag din paglaom, pagkaherak asin pagkamuot sa kinaban na napapano nin kadikluman, kaputikan, asin kawaranin paglaom. Lugod mga tugang bilang mga disipulos kan kagurangnan, na sinugo niya, siring na sinubol man niya an sa iyang mga disipulos kaitong panahon. Dahil kita maging passive o indiferente na pinapasiparan niya to an sa tuyang mga katungdan. Inaalok kita na magpartisipar sa pagpatindog kan sa iyang kahadean digdi sa kinaban. Dahil mahandal sa anuman ang mga kadipisilan na sa tuyang aatubangon. Tasiring sa sinabi niya, danay na uya siya sa sato hanggang sa katapusan nin kinaban. Sa tabang lugod ka ni Espiritu Santo, na ipinanuga niya sa satuya. Ang gabos niya tong mga paghinguwa na makapaglingkod sa mahal na Diyos, magkaigwa nin kapanoan. Matindog po kita, kasi nipahayag niya to an sa tuyang pagtubod. Nagtutubod ako sa Diyos amang makakamhan, kaglalang kan langit asin daga. Asin kay Jesucristo aking bugtong niya kagurangnan ta. Ipinanghidam huli kan Espiritu Santo, namundag kay Birhen Maria, pinasakitan kan panahon ni Poncio Pilato. Ipinako sa krus nagadan asin ilinubong, huminilig sa mga gadan, kanikatulong aldaw na buhay liwat, hali sa mga gadan, subinakat sa kalangitan, nagtutukaw sa tuok ang Diyos amang makakamhan. Hali duman mabalik sa paghukom sa mga buhay asin mga gadan. Nagtutubod ako sa Espiritu Santo, sa banal na simbahan na Katoliko, sa propakinabang nin mga santos, sa pagpatawad nin mga kasaalan, sa pagkabuhay liwat nin laman, sa buhay na daing kasagkoran. Amen. Ngunya na aldaw, nin paglaom masin panuga, buksan niya to an sa tuyang puso sa Ama, naan sa iyang kapangyarihan naghihimo sa satuyang buhay, asin hagadon taan sa iyang tabang sa satuyang mga kaipuhan. Ang satuyang simbag, kagurangnan hinanyugaan sa mong pamibi. Kagurangnan hinanyugaan sa mong pamibi. Tanganin ang Santo Papa asin mga obispo, pakusugon kan Espiritu, na mabuhay sinda susog sa saindang halangkaw na katungdan, ipamibi niya to sa kagurangnan. Kagurangnan hinanyugaan sa mong pamibi. Tanganin maging mabunga ang mga paglapigot kan mga misyonero na nagaharubay kan ebanghelyo sa bilog na kinaban. Ipamibi niya to sa kagurangnan. Kagurangnan hinanyugaan sa mong pamibi. Tanganing sa bagsik kan Espiritu ning katuninongan, kauruyunan asin kapatawadan sa satuyang mga harong, malampasan niya to ang mga kahurasaan asin pag-imon na nakakaulang sa satuyang pagkaminuruot-muutan, ipamibi niya to sa kagurangnan. Kagurangnan hinanyugaan sa mong pamibi. Tanganin ang mga nagihelang,
di magluya ang buot, kundi makakuaning paglaom asin ranga sa pagsakat kang kagurangnan sa langit, ipamibi niya to sa kagurangnan. Kagurangnan ninanyugaan sa mong pamibi. Tanganin ang mga namumutan niya tong gadan, makahiras sa kapanoanin buhay ni Kristo, ngunya na aldaw na nagbalik sa Ama, ipamibi niya to sa kagurangnan. Kagurangnan ninanyugaan sa mong pamibi. O Diyos, sa muyang Ama, itinaomoan sa imong aki bilang giya sa pagbaklay niya mo sa kinaban. Tabangi kaming makasunod sa iyang linakawan, tanganing makalaog kami sa imong kahadean, huli kay Kristo sa mong kagurangnan. Amen. Inumaw ka, kagurangnan, O Diyos nin gabos, nalinalang ulitas sa imong pagkamatinao, nagako kami, nin tinapay na idinudulot, misa imo, bunga kandaga, asin kan kibo, kan mga kamot, nin mga tao. Ini magiging para sa mo, tinapay nin buhay, pagumawo ng Diyos, pagumawo ng Diyos, pagumawo ng Diyos, sakot paman. Ini magiging para sa mo, inumunin kalag, pagumawo ng Diyos, pagumawo ng Diyos, pagumawo ng Diyos, sakot paman. Matindog po. Magpamibi ka mo mga tugang, tanganin ang sako asinan sa indong atang, maako man lugod kan Diyos amang makakamhan. Akon malugod kang kaguragnan ng atang sa imong makamot, para sa kaumawan asing kamarawayan kan sa iyan ngaran, para man sa pakinabang niya to asing kambilog niyang banal na simbahan. Kagurangnan kami mapakumbabang nagdudulot din sakripisyo, para sa pagmuraway kan pagsakat sa langit kan sa imong aki ngunyan. Warasa namimibi kami nahuli kaining urog kabanal na pagpatinarautauhan, makabangon kami pasiring sa kalangitan, huli kay Kristo sa mong kagurangnan. Amen. An kagurangnan mapa sa indo, Asin sa imong espiritu, itaas an mga puso, initaas minas sa kagurangnan. magpasalamat kita sa kagurangnan sa tuyang Diyos. Maninigo asin dapat. Totoong maninigo asin dapat matano sa sinakakaligtas. Nadanay asin minsan saen magpasalamat kami sa imo kagurangnan, banal na Ama, Diyos na makakamhan na daing kasagkoran. Hulitaan kagurangnan na si Jesus hadi kan kamurawayan, kagdaog kan kasaalan asin kagadanan, sa atubang kan mga nagngangalas na angheles, suminakat ngunyan sa kaitaasan nin kalangitan. Sa pagultanan kan Diyos asin mga tao, hukom kan kinaban asin kagurangnan kan mga kabagsikan. Bako tanganing talikdan an hamak ming kamugtakan, kundi tanganing magsawig kaming mga kabtang niya, na masunod duman kung sain siya nag-enot
sa mong pamayo asin ginikanan. Kaya sa labi-labing kaugmaan kan Paskwa, nag-uugmaan gabos sa bilog na kinaaban, pati nga ni ang mga langit no na bertudes, asinan mga angeles na potestades, nagaawit kan himno kan sa imong kamurawayan, daing tapos na nagsasabi. Banal, banal, banalan, kagurang ng Diyos nin mga ukpo. Ang langit asin daga, panokan sa imong kamurawayan. O sana sa kaitaasan, paladanan minadigdi, sa ngaran kan kagurangan. O sana sa kaitaasan. Maluhod po. Kagurang nani kananggadan banal, borabod nin gabos na kabanalan, kaya ining mga atang namimibi kami, pabanala ka ng bon kan sa imong espiritu, tanganing paras sa mo maginhawa kasindugo, kan sa mong kagurang na si Yesu Kristo. Kan siya sa rugaring niyang buot, pinasaluiban sagkod sa pasyon, nagkuha siya nin tinapay, asin pagpasalamat, binaag ini, asin tinao sa iyang mga disipulos na ansabi, mag-ako kamo gabos, asin magkakan kay ni, taynian sa kuyang hawak na idudulot para sa indo. Siring man, pakapamanggi, pagkuan niya manin kali sa singiraray, pagpasalamat sa imo. Tinao sa iyang mga disipulos na ansabi, magako kamo gabos asin maginom kay ni taynian kalis kan sa kuyang dugo, kan bago asin danay natipan, napapabuluson para sa indo asin para sa dakol, sa pagpatawad kan mga kasalan, ini pagibuhon indo sa pagrumdom sako. Misteryo kan pagtubod. Ang pagkagadan mo, kagurangan, ipinapamareta mo. Ang pagkabuhay mo, liwat, ipinapahayag, sagkod na ika magdaton. Kaya kami na nagurumdom kan sa iyang pagkagadana sin pagkabuhay liwat, nagdudulot sa imo kagurangnan kan tinapay nin buhay, asin kalis din kaligtasan. Nagpapasalamat at pinapagkanigo mo na magatubang, asin maglingkod sa imo. Asin nakikimahera kaming nag-aarang na kaming nagpapakinabang, kan hawak asin dugo ni Kristo, pagsararoon kan Espiritu Santo. Girumduma kagurangnanan sa imong simbahan, na nakalakop sa bilog na kinaban, tanganing malubos mo siya sa pagkamuot. Kay ba kan sa mong Santo Papa, si Leon, asin kan sa mong Obispo, si Joel, asin kan gabos na klero. Siring man girumduma sa imong pagkaherak, han sa mong mga tugang na nagturog sa paglaom kan pagkabuhay liwat, asinan gabos na mga gadan, dangan ako asinda sa liwanag kan sa imong lalaugon. Kahiraki kami gabos, namimibi kami, tanganing kaiba ni Santa Maria, Berhen na ina kan Diyos, kaiba ni San Jose, sa iyang esposo, kan mga banal na apostoles asin gabos na santos, na kahit tupa nakapagayagaya sa imo, magkanigong magin kay raskan buhay na daing kasagkoran, magomaw asin magpamuraway sa imo siring man, huli sa aki mong si Yesu Kristo.
Hudi sa iya, asin kay banya, asin sa iya, sa imo Dios amang makakamhan kasaro kan Espiritu Santo, ang gabos na kagalangan asin kamurawayan, sa gabos na kapanahonan kan mga panahon. Amen, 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 amen. Natukdoan kan mga nakakaligtas na tugon, asin pinatuod kan Diyos noon nakaugalian, nangangahas kitang magsabi. Ama niya mo, nayaon sa langit, pabanalon ang ngaran mo. Magtatong-an ka, hadean mo, mangyayari ang but mo sa daga, ninsiring sa langit, an sa mong kakanon sa arualdaw, itao mo sa muyang unyan, asin patawadon mo kami sa samong mga kasalan, siring na pinapatawad niya mo ang mga nagkakasala sa muya. Asin hare kami pagdarahas sa sugot, kundi agawa kami sa marao. Agawa kami sa gabos na maraot, namimibi kami kagurangnan, warasan sa mga aldaw niyamoan katuninongan, tanganing kaming natabangan kan sa imong pagkaherak, pagindanay na talingkas sa kasaalan, asin manligtas sa gabos na kaporisawan, mantang kami naghahalat kan maugmang paglaom asin pagdatong, kan sa mong paraligtas na si Yesu Kristo. Ulitas sa imoan kadean, asinan kapangyarihan, siring manan kamurawayan sa mga kapanahonan. Yesu Kristong kagurang nani ka na nagsabi sa imong mga apostoles, katuninongan ni winawalat ko sa Indo, ansa kong katuninongan itinatao ko sa Indo. Hari pagilingaan sa mong mga kasaalan, kundi ang pagtubod gan sa imong simbahan, asin papagkanigua, na siya mapatuninong asin magkaboronyog, susog sa imong kabutan, ika na nabubuhay asin nagahade, sa kapanahonan kan mga panahon. Amen. An katuninongan kan kagurangnan danay na mapas sa Indo. Asin sa imong espiritu. Magpatinarauhan kita kan tanda nin katuninongan. Peace be with you. Kordero kan Diyos na nagpapara kan mga kasalan kan kinaban, kaheraki kami, kaheraki kami. Kordero kan Diyos na nagpapara kan mga kasalan
kan kinaban. Kaheraki kami, kaheraki, kaheraki kami. Kordero kan Diyos na nagpapara kan mga kasalan kan kinaban. Tawi kami, tawi, nin katoninongan. Maluhod po. Uyan, Kordero kan Diyos, uya nagpapara kan mga kasalan kan kinaban, palahadanan mga inapod sa pamanggi kan Kordero. Kagurangnan, bako akong maninigo na ikamagdagos sa kuyang harong. Alagad magtaram ka sana, asinan sa kong kalag, maumayan. Hawak ni Kristo. Kakurangan, Jesu Kristo, namutan mo si mong banwaan sa Eukaristiyang itinao mo, ang pagkamot asinan buhay. Sarong tinapay, sarong banwaan, sarong hawak, nin kagurangan, ang sakramentong mamurawayon, sa tuyang kamutan asin ako. Sarong tinapay, sarong banwaan, sarong hawak, nin kagurangan, ang sakramentong mamurawayon, sa tuyang kamutan asin ako. Kagurangan, Jesu Kristo, tinubos mo ang katauhan sa sakramento na tinugdas mo, nagtaos sa monin kaligtasan. Sarong tinapay, sarong banwaan, sarong hawak, nin kagurangan, ang sakramentong mamurawayon, sa tuyang kamutan asin ako. Sarong tinapay, sarong banwaan, sarong hawak, nin kagurangan, ang sakramentong mamurawayon, sa tuyang kamutan asin ako. Kagurangan, Jesu Kristo, namutan mo si mong banwaan, sa Eucharistia itinao mo,
ang pagkamot asinan buhay. Sarong tinapay, sarong banwaan, sarong hawak nin kagurangnan, ang sakramentong mamurawayon, sa tuyang kamutan na sinakon. Sarong tinapay, sarong banwaan, sarong hawak nin kagurangnan, ang sakramentong mamurawayon, sa tuyang kamutan asin akon. Mamibi kita, O Diyos na makakamansagkod paman, na nagtutugot sa mga yaon sa daga na makinabang sa mga Diyos no na misteryo, namimibi kami, warasa na ang pagkamuot kan Kristiyanong kaimbudan, magdara sa muduman, kung sain ang samong pagkatawo yaon sa imo, uli ki Kristo sa mong kagurangnan. Amen. Salve Regina, Mater misericordiae, vita dulcedo, et spes nostra salve, a te clamamus, ex ulis filii Hebie, a te suspiramus, gementes et plentes, in hac lacrimarum bad. Ia ergo advocata nostra, ilus tuus misericordiae oculos ad nos converte, et Iesum benedictum fructum ventris tui, nobis post hoc exilium ostende. O clemens, o pia, o dulcis Virgo Maria, ora pro nobis sancta Dei genitrix, o dignibus amor promissionibus Christi, oremus omnipotens sempiterni Deus, vi gloriosi Virginis Matris Maria corpus et animam, ut dignum Spiritu habitaculum ipici mereretur, Spiritus Sancto cooperante preparasti, daut cuius commemoratione laetamur, eius pia intercessione ab instantibus malis, et a morte perpetua liberemur, per iundem Christum Dominum nostrum. Amen. Divinum auxilium maniat semper nobiscum. Amen. Matukaw po kita para sa nagkapirang mga paisi. Henot po ipinapaisi sa gabos naan sa tuyang opisina na lipat na sa bagong location kaini. Kaya po an sa tuyang opisina ngunyan, mayo na duman sa dating ini. Harani sa CR, kundi yaw na po digdi sa tuong parte kan sa tuyang simbahan. Diyan po ang agi. Ang tanganing mas madali kamo. Kapag may nahiling po kamo dyan na kahoy na pinto na may Ave Mariang nakaukit,
sa taas, yan na po ang pintuan kan opisina. Diyan na po ang mga transactions niya to. Poon sa pagpa-schedule kan anuman na mga misa, pagpa-blessing, pagkuakan mga baptismal as in confirmation certificates, as in pagpalista sa kasal. Yan po ang bagong location kan sa tuyang opisina. Magdiyan na lang po kamo kung may mga katuyuhan kamo. As in paghihomdom po na pag Sunday, as in Monday, mayo po kami nin transaksyon manunungod sa pagpalista sa bunyag, pagkuakan baptismal as in confirmation certificate. Siya man pagpalista sa kasal. Ini po gigibuhon lang, ginigibo lang sa aldaw na Martes hanggang Sabado. Pag Domingo as in Lunes, mayo po ni ibang transactions sa tuyang opisina. Of course, kung mapa-schedule po kamo nin mapaulyo, pwede iyan. Kung emergency na. Pero kung sumako akan mga makaipuhan ng mga dokumento, as in sa lista sa bunyag, etc., magdigdi na lang po kamo starting Tuesday until Saturday. Pangduwa, pinapaisip po sa mga kukumpilon na sa maabot na June 3, aldaw bago kan sa indong kumpil, sa alas 8 nin aga, kamo po makumpisal. So gabos pong kukumpilon, digdi sa simbahan. As in, pagkatapos kaiyan, gigibuhon an orientation o pasabot kan mga detalyes sa indong magiging selebrasyon bilang preparasyon para sa indong kumpil. Kaya, linalauman po na ang gabos na kukumpilon ma-attender sa June 3. Pangtulo, pidapaisi sa mga miyembros kan Parish Pastoral Council, Barangay Pastoral Council, Shrine Ministry Commission Heads, Religious Organization Heads, Hermanos as in Hermanas, na mag-attender po kamo kan Parish Pastoral Meeting nagigibuhon sa June 4, 2025, aldaw na Miyerkules, sa oras na alauna ni hapon sa satuyang Parish Hall. Linalauman ang sa indong kooperasyon as in presensya. Pang-apat, sa maabot na June 8, aldaw na Domingo, magkakaigwa ki Diocesan Sakop Day, nagigibuhon sa Ligaw City Gymnasium. Pinapaisip po sa mga miyembros kan Barangay Pastoral Council, SIRS, Parish Mission Team, Divine Mercy, na mag-attender ka na sabing aktibidad. Magpalista na po sa opisina o hanapon si Mrs. Julie Garde para sa transport reservation as in iba pang detalyes. Salamat po sa padagos nitong pagtabang sa satuyang parokya as in Diocesan Shrine ni Nuestra Señora de Salvacion. Ang gabos po nindong pigdodonar, ang gabos na sa indong sinusuporta sa satuyang ginigibong mga fundraising, nahihiling ta naman po ang resulta kaini. Sa tuyang sanktuaryo, padagos pong pigig papagayon, tanganing ini maging ready sa maabot na June 22 para sa blessing kaini as in siring man sa mga okasyon na mga maabot. Kadakol pa pong pinapagibo digdi sa satuyang parokya, tanganing magkaigwa po kamo kan o karahayan sa indong pagsimba asin na pagdebosyon sa satuyang mahal na inaasin sa satuyang kagurangnan. Kaya salamat po sa indo gabos na padagos na nagtatabang, lugoday po kamo magsawa. Siring man, salamat kay Anthony Deris asin pamilya, Marlene Reyes, Rain Tutorial, Mr. and Mrs. Ramon Buensalida asin pamilya,
Lucky Home Dormitory, Sita Tijan, Eric Dakpano, Ana Maria, asin Lauro Francisco. Diyos ang magbalos sa saindo po tabi igabos. Matindog na po kita. An kagurangnan mapa sa indo, Asin sa imong espiritu. idukoan payo magagad din bendisyon sa mahal na Diyos. Bendisyonan kamo kan makakamahan na Diyos nangunya na aldaw an bugtong niyang aki naglaog sa kaitaasan kan kalangitan asin binukasan para sa indo an tata sa pagsakat kung sa inyaon siya man sana. Amen. Siring napakatapos kan sa iyang pagkabuhay liwat si Kristo nahiling nahayag kan sa iyang mga disipulos, magwaras na siyang mabalik sa paghukom, magpahiling man sa indo na mahihirakon para sa panahon na daing kasagkoran. Amen. Asin kamong nagtutubod sa iya na nakatukaw kaiba kan ama, sa iyang kadakulaan, magkanigong magdanay sa iya kaiba nindo, sagkod sa katapusan kan panahon, asin makamati kamong kaugmaan, susog sa iyang panuga. Amen. Asin bendisyonan kamo kan Diyos na makakamhan, an Ama, asinan Aki, asinan Espiritu Santo. Amen. Lakaw kita sa katuninongan ni Kristo. Salamat sa Diyos. Viva la Virgen! Viva! Viva la Virgen! Viva! Viva Nuestra Señora de Salvación! Viva! Humayo tihayag, purin siya, at ating ibunyag, awitan siya. Pagliligtas ng Diyos na sa krus ni Jesus, nang siyang sa mundo ay tumubos. Langit at lupa siya'y papurihan, araw at hala siya'y parangalan. Ating pagdiwang pag-ibig ng Diyos sa tanan. Alleluia,